Добрий вечір. Я дякую за запрошення мене і за запрошення Петра, і за те, що я маю можливість його трішки представити. Як представити його, я бажаю Хенрика Стренга, Марка Володарського, як частину групи «Артес». Перед усім він належить до певного середовища. Його історія у Львові, його мистецької діяльності, звичайно, перш за все стосується групи «Артес», якої він був одним з найголовніших учасників. Тут складно буде виділити одного когось, але він насправді, він ще головний, важливий через те, що його спадщина дуже добре зберіглася. Я хотів сказати, коли я познайомився ближче з Петром і з Стренгом, з Хенриком Стренгом, це була в 2012 році виставка в картинній галереї, яку, мені здається, майже ніхто не бачив. І це мене дуже вразило, бо це була величезна виставка з величезним матеріалом, яка, як мені казали в галереї, одна там за 10 років найменш відвідуваних виставок. І це було до тих речей, якими займаюся я, це було великим поштовхом, якби тему далі розкручувати. І от в цій публікації, яка тут є, тексти польською, англійською, українською, якраз був текст Петра. Текст мені дуже сподобався, він був дуже свіжий. Відразу було видно, що це якась нова кров в цій темі. Там згадувалися ідеї Петра Петровського, якому я також дуже захоплюю, який займається історією модернізму в Центральній і Східній Європі і виставляє її методологічно якби в центр своїх досліджень, не Захід, а якраз цей. Петр вже в дослідженнях львівського модернізму застосував цю методологію, я, звичайно, звернув на це увагу, так само, як на цей великий спадок Хенрика Стренга. Марка Володарського, бо як я ставив перед афішою, як так, ну я пам'ятаю того Стренга, ніби тут Володарського, то хто це, чия це виставка в кінці кінців. І це все заставило так добре навести цей фокус і підійти до теми ближче. 3 роки пізніше ми з Петром познайомилися вже особисто, коли ми почали працю над цим проєктом, який відбувся 2017 в рік «Авангарда», ми познайомилися в 2015 році. І Петр з нами співпрацював над цим проєктом, який присвячений Деборі Фокер, а Стренг був і ілюстратором її книжок, і дуже важливу займав роль якби її ілюстратор не тільки її книжок літературних, ілюстратор її ідей так само. І в зворотньому напрямку ця співпраця з Деборою Фокер відбувалася. Ось тоді ми познайомилися, Петр написав сюди статтю про Париж, дуже цікаву. Я вам раджу це подивитися. А ще два роки тому ми почали розмову про українське видання монографії про групи «Артес». І Петр написав вже послів'я сюди. І дуже добре описав Львівську школу історії мистецтв. Я думаю, що це якраз зустріч перша, а далі будуть довкола цього його послів'я до цієї книжки. Тільки не цієї. Ця книжка буде виглядати як ця або ця. Тобто ілюстрована з додатками ілюстративними, кольорова. Так це має бути. І сподіваюся, цього року якраз у співпраці із центром ми цю роботу закінчимо. І ще дуже добре можна довідатися про середовище 30-х років з цієї книги. Тут мені також випало написати статтю до останньої виставки краківської групи. Краківська група насправді це група львівсько-тернопільська, але краківська вона називається від Академії Краківської, де відбувалися події. Так що тут інші спеціалісти писали про краківську, львівське середовище 30-х, це передусім якраз група «Артес». Перша частина, до речі, вийшла перекладом українською на Захід не тиждень тому, і зараз буде друга. Так що тут я ще агент бібліотеки Центру міської історії. А щоб якось посадити Хенрика Стренга в його середовище, в його час, я вирішив швидше розказати про просто інших людей з групи «Артес», наскільки це можливо коротко, тому що це величезний так само матеріал, який було дуже складно зробити короткими. Я спробую це зробити в півгодини, я можу вкластися і хоча б трішки розказати, що було не про «Артес», а швидше, що було перед тим, як «Артес» виник, і хоча б про декотрі персоналі. І ми тому вибрали цей плакат виставки вже 32-го року, тому що тут перелічений, я б так сказав, основний склад цієї групи. Отто Хан, Єжи Яніш, Олександр Кшивоблоцький, Людвік Ліллі, Маргіт Райх, яка пізніше стала Маргіт Сєльською, коли вийшла заміж за Романа Сєльського,
Олександр Рімер, Роман Сєльський, Хенрік Стренк, наш герой сьогоднішній, Люд Вікторович і Тадеуш Войчеховський. Тут не згаданий, наприклад, Павло Ковжун, який ситуативно брав участь в двох виставках. І Анджей Пронашко, дуже важливий художник, який також брав. Але тут неможливо буде ще й в такий короткий час про все це поговорити. Тому навіть трішки свідомо, оскільки про Ковжуна і Сєльського ми знаємо набагато більше, я б швидше сказав про тих, про кого, і про ситуації, які нам менш відомі. Тому я б перейшов швидше до персоналій. Практично всі учасники Артесу народилися в один час, ну, тобто дуже, дуже малі, вони однолітки. Найстаршим був Людвік Ліллі, який народився в 897 році. Решта народилися всі рік по року, там до 1905 року. Тому я тільки єдиному старшому якби виставив ці дати його народження. Ну і оскільки він найшвидше вийшов на мистецьку арену, почав займатися. Тут ви бачите його автопортрет, називається «Автопортрет з намиленою бородою» 1920 року. В 19-му році він познайомився в Кракові з Леоном Хвістиком і війшов в коло художників журналу «Формісти». І це його дуже швидко ввело якби, в нову ситуацію. Львів досить провінційний був і місто традиційного більше мистецтва і трішки провінційного. Це також було пов'язано з тим, що Львів не мав власної академії мистецтв. І виставки група формістів, попередні вони називалися експресіоністами, вона взагалі була, і закладена вона була в Кракові, але в неї були гостьові виставки у Львові, до якої досить швидко примкнула львівська група. Це Радніцький, Должицький, Софія Гурцина, про яку потім вже ніхто більше не згадував. Тут ви бачите два плакати львівських виставок. Зліва це плакат Титуса Чижевського. Тут згадано також, що разом з ними виставлялися художники групи «Бунт» з Познані. І от, власне, Людвік Ліллі війшов якби, в це коло. Станіслав Матушек – це також львівський художник був в цій групі. Також він спрацював з познанським журналом «Здруй». Я дав ще дві обкладинки, дуже важливих для львівських художників публікацій. Це була така серія Брікмана «Юнг і Кунст». І там були багато монографій окремих художників. Ну, якби немає сенсу показувати обкладинки якихось журналів чи книжок, але для Львова це було дуже важливо, оскільки прямий контакт був з якимись справжніми майстрами, він був досить віддалений, тобто можна було з цим познайомитися тільки в Кракові. Як я вже сказав, у Львові не було власної академії. Тож в 19-му році у Львові під Кайзервальтом була заснована приватна школа Леонардом Підгородецьким. Це будинок дотепер існує, він знаходиться на розі вулиці Харківської і Піскової. Пізніше це була майстерня українського Шептицький відкупив для Сергія Литвиненки, цей будинок, в якому знаходилася академія. І тут вперше з'являються в 20-му році на науку якраз йдуть люди, які стають учасниками групи «Артес». Це сам Підгородецький, це другий старший пан, це Едвард П'єч, один з художників, які там викладали. Викладав також Фелікс Викживальський, Іван Труш і ще декілька відомих на той час художників. Це Олександр Рімер, Люд Вікторович, власне, Хенрік Стренко. Це друге місце, де можна було отримати освіту у Львові, це була промислова школа. Державна промислова школа – це будинок теперішнього училища Труша. Тобто, і головним викладачем там був Сіхульський. Тут ви вже бачите, і це вже група учнів власне, класу малярства Казиміра Сіхульського. Оцей клоповухий – це Роман Сєльський, знову наш герой Хенрік Стренк, Отто Хан і Олександр Рімер. Це сам майстер сидить в кріслі, навколо його учні. Знову найвище стоячий клоповухий – це Сєльський, під ним Отто Хан, зліва від них Єжи Яніш.
Цікаво, що справа – це Кратохвіля Відимська, художниця, яка залишилася у Львові після війни. Стоять справа, власне, другий – це Хенрік Стренк і знову Олександр Рімер. Тип мистецтва, яким займався Сіхульський, ну це от тут візуальність. По-перше, його дуже займався він гуцульською темою дуже багато, народним мистецтвом. І йшла така про нього слава, що де він був, бачив тих експресіоністів чи формістів, що він нараз просто викидав. Якщо учні пробували щось такого робити, він ці картини просто викидав з вікна. Але тим не менше. До речі, верхньої картини ескіз виставляли в музеї Пінзелі, здається, минулого року, гуцульську Мадонну. Але тим не менше, оця маленька обкладинка справа, це перша виставка Артесу у Львові в 30-му році, який якраз посприяв Казимір Сіхульський. Сіхульський викладав у Львові, а пізніше в Краківській академії. В Краківській академії була ціла плеяда викладачів, яких просто пізніше називали гуцулами. Про це можна прочитати в це. Які просто на кінець 20-х років викликали, можна сказати, просто повстання студентів проти гуцулів. Так воно і називалося. Сіхульський був один з цих викладачів. Едвард Пауч. І це якраз майстерня Едварда Пауча. А тільки це вже пізні 20-ті. На горі з моделькою це стоїть Леопольд Лівіцький. Але після закінчення цих двох школ наші герої, внизу я дрібно написав, в 21-му році Маргіт Райх, Роман Сєльський, М'ячеслав Висоцький і Тадеуш Войчеховський, вони всі поїхали до Кракова, оскільки це було єдине місце, ну, найближче, де можна було справді вчитися. Цьому у Львові, звичайно, не все було тільки гуцулами обставлене чи такого типу мистецтвом. Це я зробив таку коротку якби, візуальну інформацію про перебування Бруно Ященського, який читав лекції про футуризм, видав оцю зліву обкладинку книжки, ви бачите, можна сказати, дадаїстичну. І дуже раджу, вона відкрито є в інтернеті її почитати. Цікава історія про львівський трамвай, як відрізають Ізольді Морган ноги, і ці ноги починають ходити по місту, жити окремо, ну такий дадаїстичний цей, а це його робота в театрі «Семафор». Також показник, що він довго тут не витримав і виїхав до Варшави пізніше. Це абсолютно вже окрема історія. З Кракова доходять також інші інформації. Зліва ви бачите першу сторінку першого номеру журналу «Зворотниця», який видавав Тадеуш Пайпер. І вже на першій сторінці була картина Фернана Леже, тобто на той час на виході вже з кубізму з'явилося нове мистецтво. І досить несподівано, от Пайпер, який повернувся до Кракова з Іспанії після багато років в Мадриді, повернувся до Кракова, чомусь він видає свою книжку, маніфест свій про нову поезію, нове уста, який називався, він видає у Львові. І якимось чудом і чином, я не знаю до кінця цієї історії, для цієї книжки ілюстрації робить Фернан Леже. Цих ілюстрацій дуже небагато але, в цій книжці, але вони зроблені спеціально для цієї книжки. Тобто вони не позичені, не передруковані, а зроблені. Я думаю, такі речі могли зробити на наших героїв велике враження. І тому, закінчуючи академію і всі ці гуцульські прибамбаси, вони всі виїжджають в основному, їдуть до Парижа, тобто на крайню межу цього нового мистецтва. Отож, в 24-му році Маргіт Райх перший їде до Відня з Кракова і тоді приїжджає до Парижа, до Академії Модерн, якраз до Академії Фернана Леже. Викладають Фернан Леже, Амадео Зонфан. Туди трапляє також Отто Ханк і наш герой Хенрік Стренк. Це просто знимка 27-го року, так і підписав, тому що видно там календарик. Петр Лукашевич пише, що в цій академії не малювали взагалі натури. Малювали от такого типу композиції, які Леже складав. І складно взагалі зрозуміти, як це навчання виглядало, тому що свідоцтв особливих, як проходили ці заняття, нема. Тобто швидше з ними час проводив Озенфан. Це сам майстер, як бачите, в 26-му році. Я спеціально вибрав цю фотографію, бо для дальшої розповіді важлива ця візуальність. Тобто, що тоді було в Леже. Вважалося, що він врешті знайшов універсальну мову. Тобто, відійшов від кубізму, від чистої абстракції
і вмів щось розповідати новою мовою. Дуже цікава з ним справа. Єдине таке свідоцтво, де Маргіт Сільська йде, Маргіт Райхше тоді, йде з Фернандом Ліже десь в Парижі на прогулянці. Походження цієї фотографії мені не здалося. Вона гуляє в інтернеті, викладена на російському єврейському сайті якимось дослідником і не підписаний ані автор, ані дата, але тобто підписана вона, що це Ліже і Сільська, але знайти автора чи дату нема, але це справжнє свідоцтво, якби Маргіт перебування і, як видно, досить близьких стосунків. Сьогодні не прийшов Олег Веденський, він мені розказав дуже цікаву річ, бо була виставка Наді Ходасєвич, Наді Ліже, тепер знову в Лодзі, вона перед тим була в Москві. Він казав, мені розказувала Маргіт, що це вона мала бути Ліже. Тобто якісь там були досить близькі стосунки, але ну, такий цікавий, мені здається. І, до речі, треба сказати, що Маргіт також найменше, може, піддалася, якби, найменше слідувала за майстром формально. Хлопці набагато більше повелися, власне, навіть не на його стіль, а формально просто його повторювали. Це ще одна знимка 26-го року, власне, показує, яка панувала естетика в цій майстерні. Там опинився також Отто Хан, його робіт збережено небагато. Але на верхньому малюнку, говорити, видно також його натхненника, мені здається, дуже, дуже він помітний. Тож частина приїжджає до Ліже, а частина, я не знаю логіки цього вибору, найшвидше логіка дуже проста, оскільки вчилися в Краківській академії Сільський, Висоцький і ще декілька львівських колег. Вони їдуть до Парижу, але вступають до філії Краківської академії у Парижі, яку відкриває Юзеф Панкевич. Тут ви бачите його роботу. Так звані колористи або капісти їх ще називали. Комітет паризький. Це був комітет в Кракові, який допомагав фінансово студентам переїжджати на навчання в Парижі і так далі. Тобто Сільський знаходиться ось в такій ситуації, зовсім в іншій естетичній ситуації, скажімо так. Туди ж вступає М'ячислав Висоцький, якого ви бачите справа, якраз знімка є така документальна, це його автопортрет, який загине в 30-му році, що виставиться на першій виставці і літом 30-го року. Він літом вийде з Артесу, а в 30-му році це його робота ще 20-х років. Дуже, мені здається, цікаво було в колекції Пьотра Лукашевича, якраз автора книжки. Тут цікава, з Висоцьким дуже цікава ситуація, оскільки, як і Лукашевич пише, його родина змусила вийти з такої інтернаціональної групи, бо мала досить праві і націоналістичні погляди. Але брат його якимось чином залишився після війни у Львові, до Польщі. До Польщі він не виїхав. Ну і така майже футуристична смерть. Він сам походив з Ярослава цього, що за кордоном тут зразу. Загинув він на мотоциклі в папці Кшивоблоцького, є вирізка з газети, він загинув на мотоциклі, розбився на місці теперішнього кордону поміж Краківцем і Радимном. І вилетів на якесь подвір'я, і графиня Чарториски за 10 хвилин його забрала автом кудись в цей, але він вже не вижив. Це цікавий персонаж, він пізніше став асистентом на відділі архітектури. Своєю дорогою в Парижі ходив Єжи Яніш. Висоцький доєднався пізніше до нього у цій Національній консерваторії мистецтв. Яніш зі Стренбом, в 24-му вони приїхали до Парижу, вони приїхали з Відня, де відвідували величезну виставку також новітнього мистецтва, про яку Яніш пізніше писав, що вони дістали там операцію на оці, коли це все побачили нове мистецтво. Це його малюнок з Парижу, як бачите, що розріз ока просто зробився. Всі, тобто всі вони вчаться в Парижі в різних місцях, тобто в різних студіях, але збираються от в редакції цього журналу, який видає Ян Бженковський і Станіслав Грабовський. Штука Art Contemporain, верніше, друга назва польської, штука Співчесна, і тут є репродукція роботи Олександра Рімера, який
до Парижу приїхав вже з Німеччини. Після Відня і Німеччини, але зустрів своїх друзів, з якими пізніше вступив до групи. З Парижа він вже ніколи не повернувся, тільки наїздами робив виставки у Львові. Це дуже рідкісна і класна робота, яка є в нашій галереї мистецтв, робіт Рівер, підтвердить Пьотр, їх практично не зберіглося. Ну, тут з ним пов'язаний, як і з Лілі, цікавий епізод, що з групою інших, саме єврейських художників, вони в 23-му році, досить велику, 5 чи 6 чоловік поїхали до навчання до Олександра Архіпенка, до Берліна, в його берлінську майстерню. І Рімер один з цих львівських якраз єврейських молодих художників, які просто безпосередньо їхали до Архіпенка, знали, зачем, чого вони шукають. Рімер досить також почав активно виставлятися, не тільки Рімер, я внизу написав, хто ще з наших виставлявся в Парижі. Тобто вже після 2 років навчання вони почали виставлятися. Це каталог Рімера з галереї Жак Кало. А внизу я написав про інших. Маргіт виставлялася на салоні Незалежних, Хан Стренг, Ванда Вольська. Це, на жаль, вона дуже якось рано від хвороби померла, кохання от Хана. Сакр де Принтам, така галерея була. Тобто вони почали свою активну досить виставкову діяльність ще в Парижі. Тим не менше, наїздами вони роблять виставку у Львові. Це була знаменна виставка Отто Хана і Хенрика Стренга. Штука примітивів, мистецтво примітивів. Тобто в Парижі тоді була велика мода і на африканське мистецтво, і на локальне, просто примітивне мистецтво. На цій хвилі також Роман Турин, якби такий дістав зірець і захопився і зробив цілу колекцію малярства Нікіфора Лемківського художника, яку пізніше привіз до Львова, але йому і прийшлося перед самою війною продати через матеріальну скруту, переказати до банку, але велика частина цієї колекції лишилась, і в певному сенсі це слід. От, власне, цього тоді такої хвилі захоплення цим примітивним мистецтвом. У Львові залишаються інші друзі, з якими, зрештою, є переписка, вона досить добре збережена, завдяки якраз архіву Олександра Кшивоблоцького. Яніш і Стренг, вони активно з ним переписуються, розказують, що відбувається. Тут відбувається певна своя ситуація. Кшивоблоцький є архітектором, вчиться, потім викладає, стає асистентом на факультеті архітектури. Тут ви бачите його небанальні, як на той час особливо, проекти. На архітектурі потім викладає В'ячеслав Висоцький також. Тут добрий приклад його такого специфічного сюрреалізму, ближчого до метафізики, до Кіріко. І також Тадеуш Войчеховський, також чомусь от архітектори якось їх потягнуло в такий бік. Але Шевоблоцький відомий передусім своїми фотомонтажами і колажами, які почав робити ще коли був студентом. Він навчався в майстерні Хенрика Міколяша, і саме явище, можна сказати, що львівське найбільш оригінальне, що воно народилося саме в фотомайстерні львівської політехніки. Не можна не згадати, що це явище мало також свою теоретикиню, якою була Дебора Фогель, стаття, яка, зрештою, вона є в цьому каталозі, і програмна стаття, яка вона займалася літературним монтажем, але також описувала фотомонтаж, писала, що це єдиний факт дійсності, тобто новим реалізмом називала сам монтаж. Зліва легендарна книжка, ілюстрована Янішем і Олександром Кшивоблоцьким. Це в нас мало знаний колаж якраз Маргіт Райх, тобто вже сільської, Маргіт сільської. Вона також цим займалася, окрім малярства. Це знимка також Олександра Кшивоблоцького. Це колаж Єжи Яніша вже 32-го року. Тобто практично всі з цієї групи ним займалися в тій чи іншій формі, навіть в малярській, в акварелях, але і в прямій формі також колажу, монтажу. Тож на кінець 29-го року всі ці люди повертаються до Львова, і в грудні
29-го року на квартирі якраз Яніша, це тепер на вулиці Штарустовелі, вони засновують групу «Артис». Якраз Яніш, Висоцький і Кшивоблоцький. І Сільський стає секретарем цієї групи. Згадати хоча б ще про одного, це Людвік Тирович, який трошки випадає стилістично з цієї цілої групи. Вже графіки його я не буду показувати, тільки екслібрис Людвіка Лілі, з якого я почав, і, напевно, буду такий короткий вступ цим закінчувати. Робіт Ковжуна, який виставлявся з «Артисом», я вже не показую, але я вам показую свідоцтво співпраці тісної Ковжуна дальшої з групою «Артис». Це статті Оттогана і Людвіка Лілі, які були опубліковані в журналі «Мистецтво», які саме ці статті перше з'явилися українською мовою, а пізніше вже тільки польською. Дві дуже важливі програмні статті, які ви тут бачите. Можна згадати, що під впливом великим Стренга знаходився також Володимир Ласовський. Про це згадує Пьотр Лукашевич. І ну, це вже речі на іншу презентацію. Тому я думаю, от такий вступ до хоч кілька найближчих друзів і їхню передісторію групи «Артис», вона виглядає плюс-мінус так. Дякую. І передаю слово Петрові. Звичайно, питання будуть потім до нього, але я також готовий. Я тільки перепрошую технічну річ, про яку я забула сказати, що ми маємо синхронний переклад. І кому потрібні навушники, то прошу підійти до Оксани і... Zacznę od... Chcę bardzo serdecznie podziękować Andrzejowi, chcę podziękować Centrum, w którym jesteśmy, Soni, Irynie, Marianie, Oksanie, wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że mogę mieć przyjemność, żeby tu z Państwem dzisiaj być. Dziękuję także Ministerstwu Kultury w Warszawie, bo mój wykład odbywa się też w ramach stypendium twórczego, które realizuję w tym roku kalendarzowym. No ale przede wszystkim dziękuję Państwu, że pomimo tej niesprzyjającej pogody Państwo się tutaj tak licznie pojawili. Bardzo to doceniam i jest mi bardzo, bardzo miło. W czasie swoich badań nad sztuką Henryka Stręga zdążyłem się bardzo dobrze wielokrotnie przekonać, jak żywa i jak ciekawa jest sztuka i kultura ukraińska i jak w interesujący sposób łączy się i zazębia ze sztuką polską i ze sztuką żydowską, sztuką polsko-żydowską lub żydowsko-polską, zależy jak na to patrzeć. Natomiast w czasie tych lat moich badań niestety nie udało mi się w stopniu odpowiednim opanować języka ukraińskiego, więc muszę Państwa bardzo przeprosić, że będę dzisiaj posługiwał się językiem polskim. Bardzo za to przepraszam. To, co dzisiaj dla Państwa przygotowałem i to, co chciałbym zaprezentować, mam nadzieję, że wzbudzić jakąś dyskusję później. To jest bardzo mały wycinek moich badań zawartych w tej książce Modernizm żydowsko-polski Henryk Stręg, Marek Włodarski, A historia sztuki. Książka się ukazała parę tygodni temu w języku polskim, ale ona ukaże się także w przyszłym roku na jesień w języku angielskim, więc jest szansa też na
mam nadzieję, większy odbiór także tutaj wśród Państwa, wśród potencjalnych zainteresowanych. Dzisiaj chciałbym Państwu, tak jak tutaj ten tytuł głosi, przedstawić kilka myśli związanych ze sztuką modernistyczną, tożsamością polsko-żydowską i wojną. Będzie nas tu interesował konkretnie Henryk Sztręk, Marek Włodarski w międzywojennym i wojennym Lwowie. Latem 2017 roku na ulicach Warszawy można było oglądać duży plakat z reprodukcją płótna autorstwa właśnie Henryka Stręga. Obraz zatytułowany Pan z gramofonem z 26 roku. Płótno to zostało namalowane w czasie pobytu artysty w Paryskiej Akademii Modern, gdzie, jak już Państwo wiecie, pracował on pod okiem Fernanda Legera. I jeśli skupimy się na tym aspekcie powstania obrazu, to z łatwością dostrzeżemy inspirację estetyką francuskiego mistrza. Tutaj drugie bardzo ważne dzieło z tego okresu leżerowskiego, Fryzjer. I tamto dzieło, które obecnie jest w posiadaniu Muzeum Narodowego w Warszawie, wyeksponowano także na plakacie, na reklamie Galerii Sztuki XX wieku. Intencja organizatorów była bardzo czytelna. Chodziło o zwrócenie uwagi na jeden z najcenniejszych eksponatów, przykład najlepszego modernizmu polskiego dwudziestolecia. Po prostu arcydzieło, które można podziwiać w muzeum. Zaczynam od tego i zwracam na to uwagę, ponieważ wydaje mi się wprost zadziwiające, jak współczesna polityka instytucjonalna pokrywa się z tradycyjnym dyskursem historyczno-artystycznym, z tradycyjnym sposobem myślenia historyczno-artystycznym. Dlaczego? Bo zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku uwypukla się związki artysty z francuską sztuką nowoczesną, a marginalizuje inne wymiary jego twórczości. Dzisiaj natomiast chciałbym Państwu zaproponować spojrzenie w innym kierunku. Chciałbym skupić Państwa uwagę na tym, co lokalne, na tym, co wykraczające poza estetyki zachodnich estetyk. Więc tym samym chcę wykroczyć poza myślenie o sztuce tworzonej w naszej części Europy w kategoriach naśladowania tych panujących gdzieś daleko w wielkim świecie stylów. Jak Państwo wiecie, już proponuję, byśmy zmierzyli się z tym wyzwaniem, analizując niektóre tylko prace Stręga Włodarskiego, modernisty aktywnego w międzywojennym Lwowie, a po 1945 roku w Warszawie. Ucznia Legera, członka awangardowej grupy Artes, także lewicowego artysty i autora socrealistycznych obrazów, wreszcie polskiego Żyda, który po wojnie pozostał przy konspiracyjnym nazwisku Marek Włodarski. Koncentrując się na fragmentach twórczości lwowianina i warszawiaka, chcę przez ich pryzmat zastanowić się nad przenikaniem trzech ważnych zagadnień. Sztuki modernistycznej, zaangażowania społeczno-artystycznego i tożsamości kulturowej. Dzisiaj właściwie się skupimy na modernizmie i na tożsamości. Dlaczego uważam, że to jest ważne? Ponieważ modernizm Sztręga Włodarskiego inspiruje do poważnego namysłu nad tym, jak inaczej można patrzeć na sztukę. Zmusza mianowicie do refleksji, jak odwrócić tradycyjne, czyli hierarchiczne
myślenie o inspiracji sztuką zachodnią. Jak opisywać adaptację zachodnich modernizmów tak, by nie tracić, by uprzywilejować lokalną tożsamość kulturową i by zwracać uwagę na sprawczość lokalnych twórców? Sam Strejk bardzo zyskuje na takiej zmianie optyki. Ważną część jego międzywojennego dzieła, międzywojennej twórczości, ogląda się właśnie przez pryzmat wpływu Fernanda Leżera. Jednakże wydaje mi się, że ta tradycyjna interpretacja jest redukcyjna i zwodnicza. Lwowianin zasadniczo nie przejął bowiem w tak dużym stopniu ideowego jądra projektu swojego nauczyciela, to znaczy jego postawy promodernizacyjnej, kierując się ku zupełnie innym wymiarom miejskiej lokalności, co bardzo dobrze widać w tym późnym cyklu Muzykanci. Dalej, drugi problem, który tylko sygnalizuję, a dzisiaj nie będę go rozwijał, to jest jego sztuka zaangażowana. To jest także niezwykle ciekawe, bo ta sztuka przekracza utarte narracje ufundowane na opozycji sztuka nowoczesna a realizm socjalistyczny. Przekracza te opozycje. I prowokując zarzucenie tego schematu, stawia bardzo ważne pytania. Stawia wręcz palące pytania. Jak zmieścić w historii sztuki, nie tylko polskiej, ale szerzej, środkowoeuropejskiej, także być może ukraińskiej, jak zmieścić te formuły zaangażowania artystycznego, które mieszczą się gdzieś pomiędzy powyższymi opozycjami? Czyli gdzie umieścić sztukę, która angażuje zarazem realistyczną i modernistyczną formę, jak i odwołuje się do języka lewicowego, języka dołów społecznych, mas robotniczo-chłopskich, do socjalizmu i socrealizmu. Ten problem zostawiam, chociaż jest bardzo ciekawy. Wreszcie po trzecie, doświadczenie biograficzne i praktyka artystyczna malarza bardzo żywo dotykają też relacji sztuki, wojny i tożsamości. Sztręg włodarski, właśnie sztręg łamany na włodarski, pokazuje nam, jak wojenne artefakty i świadectwa wizualne mogą działać jako miejsca wyłaniania się i utrwalania tożsamości. Niestabilnej polsko-żydowskiej tożsamości, w tym także, jak tu widać, tożsamości religijnej. Ale jeżeli odwrócimy to pytanie, czy ten sposób patrzenia, bardzo ważny jest także coś innego. Jak z takimi artefaktami powinna pracować historia sztuki, która musi wobec nich przekroczyć tradycyjne myślenie o dziele w kategoriach estetycznych. Bo to jest język tutaj nieadekwatny. Więc twierdzę, że z uwagi na taki teoretyczny potencjał tych prac malarza, podstawą refleksji nad nieostrą polsko-żydowską lub żydowsko-polską tożsamością musi być umieszczenie tych wojennych artefaktów w centrum refleksji. One dotychczas były bardzo marginalizowane, ale uważam, że historia sztuki Europy Środkowej dzisiaj dojrzała do tego, by się poważnie nimi zająć. I zarówno w bardzo skróconej formie dzisiaj na tym spotkaniu, jak i przede wszystkim w tej książce, postuluję przeniesienie tych prac
z marginesów na centralne miejsce refleksji nad artystą. Po pierwsze, dlatego, że one mogą być czytane jako bardzo specyficzna strategia przetrwania w czasie wojny i w tym sensie stanowią klucz dla zrozumienia jego życia, tożsamości, znajdują te prace także ciągi dalsze w twórczości powojennej, ale po drugie, być może ważniejsze, one także pozwalają przemyśleć historię sztuki jako dyscyplinę, otwartą na artefakty biedne i nieartystyczne. To tyle uwag wprowadzających. Teraz chciałbym przejść trochę bardziej szczegółowo do sztuki modernistycznej, tej sztuki nowoczesnej, międzywojennej Henryka Sztrenka. I zacznę od takiej uwagi związanej bardzo mocno z lokalnością Lwowa. Przypomnienia o pasażu Androllego, który, jak mi wiadomo, był jednym z 7 pasaży w międzywojennym Lwowie, on przylegał od zachodu do miejskiego rynku. Idąc stamtąd, wciąż na północ, ulicą Krakowską, która prowadziła już na Krakidały, czyli państwo doskonale wiecie żydowską dzielnicę handlową, zwaną Lwowskim Paryżem, można było dojść na ulicę Balonową, gdzie pod numerem 5 mieszkał Sztrenk. W bramie Androllego, na wysokości 2 kondygnacji, zachował się duży fragment, to co pokazuje, tak zwanego malowidła z powidłem, czyli reklamowego przedstawienia piętrzących się towarów. Tam ten pasaż, jak państwo pewnie wiecie lepiej ode mnie, mieścił targowisko i wiele sklepików. Tutaj współczesna dokumentacja fotograficzna dzięki uprzejmości Andrija. I Oli Zaryczniuk. I Oli Zaryczniuk. I też. Daje się zestawić ze wspomnieniami z epoki, między innymi z literackim opisem Lwa Kaltenberga, który zaświadczał też, że i Sztrenk, i Otto Hahn dzielili z nim swój entuzjazm do tych fresków. Tutaj więcej materiałów źródłowych. I teraz chciałbym na chwilę się odnieść do takiej myśli metodologicznej. Chciałbym odnieść ten materiał do refleksji jednego, oprócz Piotra Piotrowskiego, z najważniejszych badaczy nad takimi niezachodnimi, regionalnymi modernizmami, Party Mitera. To jest bardzo wybitny badacz sztuki indyjskiej. I Partha Mitter zauważał, że niezachodni moderniści, którzy zachodnioeuropejscy, zachodni moderniści, którzy przywłaszczali sobie sztukę, twórczość niezachodnią i wywyższali ją do rangi sztuki wysokiej, przez ten fakt nie tracili jakoś swojej integralności artystycznej. To znaczy, mówiąc inaczej, nikt ich za to nie krytykował. Ale w analogicznej sytuacji, w sytuacji artystów niezachodnich, którzy inspirowali się artystami zachodnimi, oceniano ich jako wtórnych. To znaczy, Mitter pisze tak, jeżeli aplikacja sztuki zachodniej była udana, uchodziła za imitację. Jeżeli była niedoskonała, czyli niewierna, jakoś tam swoja, własna, uznawano to za porażkę. Jeszcze gorzej. Ale w obu przypadkach ci niezachodni twórcy, tacy jak lwowscy, krakowscy, warszawscy, pozostawali tutaj w roli
uległych, w roli skolonizowanego podmiotu. I by przekroczyć takie myślenie, warto rozważyć stawiany przez partię Mitera postulat decentralizacji modernizmu. On ma na myśli przez to pojęcie przemieszczenie, to znaczy ruch odchodzenia od pierwotnych znaczeń, od pierwotnych wzorów i odnoszenia ich do innych, lokalnych kontekstów. Z roku 1929 pochodzi mały, ale bardzo ciekawy gwarz Sztręga, Winogrona i Przedmioty. I wydaje mi się, że on jak w soczewce skupia ten problem, o którym przed chwilą powiedziałem. Ponieważ kompozycja ta z pewnością unaocznia nawiązanie do Legera. Unaocznia leżerowskie idee kontrastu, jego zasadę izolowanego przedmiotu jako nowoczesnego tematu sztuki. Leżer pisał tak: chmura, maszyna, drzewo są dziś dla artysty elementami tej samej wagi, co osoby i twarze. A w innym miejscu tak: miękki dym unoszący się nad zespołem fabrycznym działa również na zasadzie kontrastu. Wszystko to są tematy do malowania. Tak właśnie pisał profesor Akademii Modern i Sztręg wcielał te założenia. Zarazem, i to wszystko prawda, zarazem jednak Winogrona i Przedmioty w tej samej mierze ulokowane są, umocowane są lokalnie, w tym lwowskim obrazie, reklamie z bramy Andreollego. Nawiązują do malowidła z powidłem. Dowodzą tego drobiazgowo podkreślane szyjki butelek, ugrowe beczki z ciemnymi konturami, bardzo mocno zaznaczonymi, opisującymi metalowe obręcze, spoiny między drewnianymi klepkami, białe worki na gwaszu, ustawione tak samo jak białe stożkowe głowy cukru na tym malowidle z powidłem. Wreszcie ta charakterystyczna, te kiście winogron pojedynczo odmalowanych w surowym kolorze, rozbielonym w środku, mocno poczernionym na obrzeżach, to jest nawiązanie właśnie do takiej estetyki malowideł reklamowych. W świetle takiej recepcji, która skupiona jest na tym, co lokalne, za dopełnienie Winogron i Przedmiotów może uchodzić ten ważny obraz Lejący wino z 1927 roku. Jak Państwo widzicie, obraz przedstawia po jednej stronie ramę, którą zajmuje postać, a po lewej nagromadzenie zgeometryzowanych, obłych form, które bardzo mocno przypominają sztukę Legera lat 20. Wręcz mówiąc za ważnym badaczem sztuki Legera w Polsce, Andrzejem Turowskim, można powiedzieć, że to płótno Sztręga oddaje dwa najważniejsze kierunki inspiracji Legerem wśród polskich artystów, to znaczy zainteresowanie jego abstrakcyjnymi kompozycjami i zainteresowanie uproszczoną formą. Ale przekraczając to, jak pisał Turowski, wrażenie pastiży wrażenie pastiży Legera, uwagę musi skupić ta postać na obrazie. Iwona Luba odnosi ten obraz do tradycji klasycznej i czyta tego mężczyznę jako Dionizosa.
Ale bardziej trafna wydaje się identyfikacja Jerzego Janisza, właśnie także członka grupy Artes, przyjaciela Sztręga, który pisał tak. W ostateczności odczytać w nim można zarys Mojżesza, wylewającego z garnka wodę, motyw z szyldu krupniczej czy starozakonnej. Koniec cytatu. Lejący wino, czerpiąc z tego, co powszednie, swobodnie przywołuje klisze z żydowskiej kultury wizualnej. Sam dzban nie jest neutralnym atrybutem, ale może odsyłać do nosiwody. To jest tradycyjny motyw ikonograficzny, związany jednak z pracą fizyczną. I odnosi się on do ikonografii lewitów, historycznych rodów lewickich, uważających się za potomków Lewiego, syna Jakuba. Ale pominąwszy symboliczne znaczenie tego motywu, tutaj nieistotne, dużo ważniejszy jest fakt, że dzban bardzo często umieszczano na macewach, czyniąc zeń popularny motyw wśród żydowskiej społeczności. Także bardzo ważna jest fizjonomia tej postaci, czyli postawny, brodaty mężczyzna, i to odsyła nas do konwencjonalnych wizerunków starotestamentowych proroków, ale, co bardzo ważne, one w latach 20. były zeświadczane. One nie miały już charakteru religijnego, były zeświadczane między innymi na użytek wizerunków ideologa politycznego syjonizmu Teodora Herzla. Taki motyw Herz jako Mojżesz był bardzo popularny. To tylko przykład, ale zależy mi na pokazaniu szerszego zjawiska. Mianowicie zacytowanie w lejącym wino tych obiegowych klisz najbliżej trzeba rozumieć jako deklarację tożsamościową artysty lub, jak nazywa to Eugenia Prokopianiec, badaczka kultury polsko-żydowskiej, pieczęć autobiograficzną, czyli taką bardzo ważną deklarację tożsamościową. I tutaj właśnie rozciąga się rozległa panorama kultury polsko-żydowskiej, żydowsko-polskiej, w której, zacytuję właśnie Prokopianiec, w której ja, czyli ta tożsamość, umieszczone zostaje wśród kulturowych znaków, w symbolicznym obszarze budowanym przez rytuały i święta, zaludnionym przez bohaterów biblijnych, postaci z wschodnioeuropejskiego folkloru, osoby z panteonu wielkich zasymilowanych. Słowem, staje w obliczu wielowiekowej i wielokształtnej żydowskiej tradycji, z którą deklaruje swój duchowy związek. I wydaje mi się, że oto właśnie optyka otwierająca nas na niezachodnie znaczenia zachodnich stylów. Myślenie, które proponuję, oddaje ten model. Mianowicie wydaje mi się, że sztukę Sztręga warto zobaczyć w perspektywie modernizmu regionalnego. Tak, iż paryskie formy i ich znaczenia nie są postrzegane uniwersalnie. Nie są ani fundacyjne, ani źródłowe, ale przeciwnie. Są związane z konkretnym miejscem, czyli jakąś lokalnością. Bo Paryż to też jakaś lokalność. Jakieś miejsce, które ma swoje uwarunkowania, swoją historię i tak dalej. Swoje pęknięcia.
jako ulokalnione znajdują się w partnerskiej relacji z kulturową tradycją lwowską, służącą tutaj za równoważną inspirację, tak samo ważną, równoważną inspirację dla modernizmu Sztręga. Oznacza to, że oba dolne wierzchołki trójkąta w jego dziele działają niczym wzajemnie inspirujące się siły, tak jak uczy nas Partamiter, oraz że płynnie przechodzą jeden w drugi. Płynnie przechodzą jeden w drugi, tak jak o Paryżu jako Lwowie i Lwowie jako Paryżu pisał przyjaciel i komentator sztuki Stręga Ignacy Witz. Pozwólcie Państwo, że zacytuję krótki fragment, który jest bardzo znamienny w tym kontekście. O Sztręgu pisze tak. Zawsze go sobie tak wyobrażam. Zawsze na tej balonowej, która zresztą nie musiała być balonową, lecz mogła być też jakąś starą ulicą w okolicy Jardin des Plantes czy cmentarza Montparnasse. Ulica balonowa i to podwórko, na które się wchodzi zwoniejącej uryną bramy, może się nagle odrodzić na Rue des Saints. Koniec cytatu. Ale co bardzo ważne, jednocześnie w tym modelu nad tymi modernizmami, lokalnościami, nad tymi lokalnymi, zlokalizowanymi modernizmami góruje tożsamość. Co oznacza, że modernizmy widzę w perspektywie relacji podmiotowej. To oznacza nie recepcję naśladującą, kopiującą, ale świadomie i swobodnie włączającą w dzieło wybrane inspiracje. Więc ten szczyt trójkąta proponuje odnosić tutaj zarówno do tożsamości umocowanej lokalnie, na przykład w kulturze polsko-żydowskiej, to jest jeden z możliwych punktów odniesienia, jak i w duchu Mitera do wyrazistej tożsamości artystycznej. To znaczy ta tożsamość może się także odnosić do silnego podmiotu, który podejmuje decyzję. To biorę, to zostawiam. Tym się inspiruję, a to nie jest dla mnie ważne. Więc tym samym punktem odniesienia dla takiego myślenia, które proponuję, staje się osadzony w konkretnej lokalności artysta i jego dzieło, a także dynamika różnych, równowartościowych, porównywalnych modernizmów, a nie inspiracje ustalone przez hierarchiczne myślenie o sztuce. Nie interpretacje, które skierowane są tylko ku sztuce zachodniej. To jest tutaj dla mnie bardzo ważne. Tutaj jeszcze właśnie krakidały, czyli to centrum tożsamościowe, bardzo ważne dla Sztręga. Ale polsko-żydowska lub żydowsko-polska tożsamość artystyczna i kulturowa wiąże się także ściśle z problemem jej zmiany. Zmiany tej tożsamości, zarówno w czasie wojny, jak i po niej. I teraz chciałbym się zająć tym drugim problemem, czyli relacją tożsamości, lokalności i wojny. Jednym z podstawowych założeń modernizmu w historii sztuki było, jak przypomina Piotr Piotrowski, zrównanie tego, co zachodnie, z tym, co uniwersalne, posługując się kategoriami kanonu
i czystego stylu. Więc innymi słowy, w tym myśleniu dochodziło do spłycenia tożsamości, zrównania. Piotrowski pisze tak. Kultura modernistyczna charakteryzowała się napięciem narodowy-międzynarodowy. Modernizm unikał jednostkowych identyfikacji, w zasadzie wszelkich identyfikacji etnicznych, lokalnych, płciowych, seksualnych, etc. w imię uniwersalnej utopii jedności. Sam przymiotnik międzynarodowy oznaczał stan między, ale lepiej ponad czy poza narodowymi cechami i tożsamościami. Więc nie może nas dziwić, że taka tradycyjna logika spłaszczania, ujednolicania wpłynęła także na myślenie o sztręgu. Tutaj się odwołam do polskich badań, bo w klasycznych syntezach polskiej sztuki nowoczesnej sztręga przedstawia się właśnie ogólnie jako wybitnego modernistę z całkowitym pominięciem jego żydowskiego pochodzenia lub kontaktów z tą żydowsko-lwowską, specyficzną, przecież bardzo silną kulturą, która się tutaj wykształciła. Ale, i na to chcę zwrócić uwagę, na w kontrze do tej wizji, którą historia sztuki wytworzyła, na zupełnie inną identyfikację artysty zwracają uwagę materiały źródłowe. Na przykład świadectwo szkolne Sztręga i bardzo ciekawe wspomnienia Jerzego Janisza. Znane we fragmentach wspomnienia Janisza każą właśnie przywiązać wagę do jego żydowskiej tożsamości. Jest bowiem interesujące, że Janisz, który przywołuje w pamięci pracownie malarskie w szkole przemysłowej, już od początku sytuuje Sztręga ściśle w tym kontekście kulturowym. Do tego stopnia, że oprócz jego nowatorstwa w sztuce, to jego żydowskie umocowanie kulturowe jest jedynym równie trwałym rysem charakteryzującym malarza. On pisze: Sztręg z czołem rabina, Sztręg mądry rabi. To są takie uwagi humorystyczne, ale jednak tożsamościowo bardzo ważne. Chcę podkreślić jeszcze, że to, co okazało się ważne dla Janisza, a zatarło się, gdzieś zginęło w późniejszej pracy historii sztuki, było bardzo czytelne dla krytyków z epoki i dla pozostałych członków Artesu. Na przykład Leon Strakun w recenzji wystawy Sztręga i Hanna w Żydowskim Towarzystwie Krzewienia Sztuki w 1939 roku, nie wahał się zaliczyć ich do, cytuję, grupy żydowskich artystów. W 1932 roku Stowarzyszenie Artes zainicjowało utworzenie sali sztuki nowoczesnej w Żydowskim Muzeum Sztuki. Wcześniej, bo w roku 1929, razem z Hanem i Rimmerem, Sztręg pokazywał swoje prace w Żydowskim Kole artystyczno-literackim, między innymi nieznany dziś obraz Święto Sukot, no jedno z najważniejszych świąt w tej kulturze. A nie muszę dodawać, to już Andrzej bardzo dobrze Państwu przedstawił, że Sztręg był ilustratorem toników wierszy i montaży Debory Fogel, które wychodziły jednocześnie albo niemal jednocześnie po polsku i widzisz. Zresztą po polsku i widzisz powstawały teksty na temat twórczości tego artysty.
Przejdźmy teraz do problemu wojny, który tutaj wbrew pozorom bardzo płynnie się łączy z tym, co powiedziałem. Znaczną część II wojny światowej Szczęk spędził właśnie we Lwowie, zajmowanym, jak wszyscy wiemy, najpierw przez Armię Czerwoną, a następnie przez wojska hitlerowskie. Podczas gdy ta sowiecka okupacja miasta, tak powiem, była względnie, ale podkreślam względnie, spokojna dla plastyków, to po wkroczeniu Niemców do miasta, w obawie przed represjami, malarz ukrywał się u znajomych. Ale to ostatecznie nie uchroniło go przed osadzeniem w obozie janowskim, skąd uciekł prawdopodobnie w sierpniu 1942 roku. Ustalono także dzięki Karolinie Szymaniak, że Szczęk przebywał w getcie lwowskim podczas wielkiej akcji sierpniowej w roku 1942 także, znajdując wtedy właśnie ciało Debory Fogel w lokalu przy ulicy Bernsteina. Nieznacznie później Szczęk zniszczył wszystkie dokumenty identyfikujące go właśnie jako Szczęka i uzyskał nowe, tak zwane dokumenty aryjskie na nazwisko Włodarski. Znalazł wtedy schronienie u członkini Żegoty swojej przyszłej żony Janiny Brosz, u której dosłownie trzymany za szafą spędził niemal 2 lata w całkowitej izolacji między rokiem, jak zakładamy, między rokiem 1942 a 1944. I w tym czasie Janina Brosz wywoziła dużą część jego obrazów i zwłaszcza rysunków do jej rodzinnego domu w Tarnowie i dzięki temu one w dużej mierze później mogły się znaleźć w Warszawie. W 1944 roku Brosz i Włodarski przedostali się do Warszawy, gdzie lwowianin został aresztowany podczas powstania warszawskiego i przewieziony do obozu Stutthof, figurując na liście transportowej jako Markus Włodarczyk. Po wyzwoleniu Stutthofu na stałe osiedlił się w Warszawie. Dlaczego tak szczegółowo wskazuję na ten moment? Ponieważ wojenne losy Szczęka Włodarskiego z zachowaniem tej ambiwalencji dwóch nazwisk obejmują 3 rodzaje doświadczeń, które są bardzo ważne i oczywiście nie pozwalają się ujednolicić. To znaczy obozu pracy przymusowej, ukrycia i obozu koncentracyjnego. I teraz, co bardzo ważne, te losy w znacznej mierze nie odbiegają od innych doświadczeń polskich Żydów. Są wręcz typowe dla doświadczenia polskich Żydów, ale stanowią także niezwykłe studium przypadków historii sztuki, jak dotąd całkowicie przez historię sztuki niezauważone. Co pokazuje, że nasza dyscyplina ma dużo do nadrobienia. I o tym granicznym doświadczeniu biograficznym w bardzo przejmujący sposób zaświadczają jego prace. Tutaj powrócę do początku tej prezentacji, żeby Państwu pokazać jeszcze na chwilę prace obozowe. To jest jedna część tego problemu. Prace obozowe, które tutaj pokazuję, ta po lewej to jest jeden z rysunków kredką z czasu ukrycia, ale ta centralna i ta po prawej to są artefakty wykonane właśnie w Stutthofie. Więc prace obozowe są tu niezwykle ważne, natomiast ja cały czas pozostając w kręgu dwudziestolecia chcę się skupić na
na czymś innym, to znaczy na właśnie obrazach międzywojennych, które nas teraz przez chwilę będą interesowały zupełnie inaczej. Właśnie nie jako dzieła, nie jako arcydzieła, nie jako przykłady najlepszego modernizmu, ale jako świadectwa wojny i niestabilnej tożsamości. Do czego zmierzam? Między 1942 a 1944 rokiem, właśnie kiedy Sztręg wtedy już przedostawał się do Warszawy, rysunki i obrazy z lat 20. i 30. były poddawane rozmaitym ingerencjom w ich materię, które to ingerencje prowadziły do wymazywania starych sygnatur. To widać na obrazach i na rysunkach. Na pożółkłych rysunkach z lat 20. i 30. Ja tego nie pokazuję, bo to bardzo trudno wychodzi na zdjęciach. Także tutaj się, jeśli chodzi o rysunki, skupię się na samym opisie. Można na nich dostrzec powtarzalne, niewielkie rozbielenia i lekko postrzępione włókna papieru. To są ślady fizycznego nacisku w miejscu, gdzie wcześniej znajdował się podpis Sztręg. Zresztą za których tam, gdzie te ruchy gumki nie były zbyt precyzyjne, jeszcze z rzadka prześwitują te litery starego nazwiska. I to szczególne nakładanie się starego wymazanego na nowy podpis ma olbrzymi ciężar gatunkowy. To jest niezwykle ważne, bo zauważcie Państwo, rozmyta, nieforemna, nieczytelna forma wizualna. Forma wizualna, przecież domena badań historii sztuki i kultury wizualnej. Tutaj zyskuje znaczenie właściwie dopiero jako fizyczna, rzeczywista, wręcz taka materialna rzecz, którą dziś zastajemy. Ponieważ to w niej, z niespotykaną gdzie indziej namacalnością, dosłownie odciskają się, dosłownie odciskają się problemy tożsamościowe Sztręga Włodarskiego. I to, co pokazuję tutaj, to jest drugi przykład. Analogicznie wykonane przez konserwatora Piotra Lisowskiego fotografie tak zwana Near Infrared, czyli bliska podczerwień. Te fotografie ukazują, że w kilku fragmentach pięciu obrazów z kolekcji Muzeum Narodowego mamy bardzo znamienne przemalowania. Tutaj właśnie bardzo ciekawe, że to są leżerowskie kompozycja form, pan z fajką, surrealistyczne pożegnanie żołnierzy, familia z bukietem i muzykanci. Te zdjęcia zostały zrobione tak, by koncentrować się na tych obszarach płócien, na które nanoszone były sygnatury. A dzięki zastosowaniu promieniowania podczerwonego, one pozwalają uchwycić wcześniejsze warstwy farby i historię przemalowań. I teraz, analiza konserwatorska wykazała, że każdorazowo ingerowano tam w tkankę malarską, ale te ingerencje nie były wymuszone żadnymi powodami konserwatorskimi. Czyli te ingerencje nie miały charakteru rekonstrukcji zniszczonego fragmentu, nie służyły wypełnianiu ubytków farby itd. W pożegnaniu żołnierzy można wyróżnić obcą warstwę, przemalowanie, które cechuje się wyraźnym wygładzeniem faktury. Z kolei te fotografie podczerwone odsłaniają przede wszystkim bardzo wyraźne zmiany w panu z fajką i kompozycji form. Pod widoczną obecnie warstwą malarską znajdują się zauważalne i agresywne wydrapania.
Na panu z fajką wykonano je prawdopodobnie z użyciem papieru ściernego, a w przypadku kompozycji form mają one jeszcze bardziej drastyczny charakter, bo fotografia odsłania ekspresywne pionowe linie, szybko wydrapywane mikrożłobienia, które, jak wskazują te ślady, musiały być wykonane za pomocą twardego, wąskiego narzędzia, takiego jak trzonek pędzla. Możemy na koniec zadać ważne pytanie Bjørnara Olsena, bo pytanie Olsena: jak pamiętają rzeczy? Jak pamiętają rzeczy pozwala zastanowić się nad tym wymiarem obrazu, prawdy obrazu. To znaczy, prawda obrazu jako prawda materii ma nieredukowalną wartość jako źródło historyczne, które tu konkretnie zaświadcza o bardzo istotnych doświadczeniach egzystencjalnych. Wskutek dramatycznej ingerencji zarówno w rysunki, jak i w fakturę płócien, to w tych unikalnych pracach, bardzo daleko od myślenia w kategoriach modernizmu, w tych pracach skupia się refleksja o reprezentacji wizualnej jako tym, co materialne, materialnym artefakcie, jako źródle historycznym. Jako źródle historycznym mówiącym właśnie i przede wszystkim o tym doświadczeniu. I teraz już zmierzam do konkluzji. Więc chcę podkreślić, że ingerencje Sztenga w bardzo odmienny sposób wspomagają także wyjście poza myślenie o dziele w kategoriach tylko modernistycznych czy estetycznych i wspomagają wyjście poza płaską, uniwersalną, właśnie modernistyczną tożsamość. Jeżeli bowiem konserwatywna historia sztuki nowoczesnej zakłada taką właśnie płaską, zuniformizowaną, w domyśle polską, tożsamość artystów, i jeżeli ona była ufundowana na rozumieniu dzieła w kategoriach nawiązywania do tych kolejnych nowoczesnych izmów, tu leżer, tu surrealizm, tu coś jeszcze, jeżeli tak, to ta prawda obrazu jako prawda materii całkowicie niweczy tę logikę. Te wydrapane płótna i kartony jako studium przypadku oczywiście mówią o biograficznym doświadczeniu ocalałego z zagłady polskiego Żyda lub Polaka żydowskiego pochodzenia. To na pewno, ale oglądane z naciskiem na ich materialność jako taki wizualny konkret, one także otwierają nas na inne patrzenie na obrazy i inne pisanie historii sztuki dzisiaj. Historii sztuki bardziej transdyscyplinarnej, bo w tym dowartościowaniu artefaktu taka historia sztuki jest niezbędna w studiach nad Holokaustem, na przykład. Ale także historii sztuki bardziej podmiotowej, bo wyczulonej na to tożsamościowe, lokalne zakorzenienie niezachodnich artystów. Wreszcie, co dla nas wszystkich tu na pewno bardzo ważne, historii sztuki bardziej środkowoeuropejskiej, bo wyczulonej na specyfikę tej sztuki, która tu powstawała, i na specyfikę bolesnej historii naszego regionu. Wydaje mi się, że o tym wszystkim mówi nam sztuka Sztręga, jeżeli tylko będziemy potrafili w ten sposób na nią spojrzeć. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję Ci bardzo. Naprawdę bardzo. No, świetny wykład, świetne idee. Ja skorzystam od razu, że mikrofon jest tutaj i ja zadam pytanie. Ja myślałem, że zadam go na końcu. Bo oprócz książki, ty przecież przygotowujesz wystawę.
w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie. Piotr gotuje wystawkę Stręga w Muzeum Współczesnego Mistrzostwa w Warszawie i ja думаю, że on kilka słów rozkaże pro tę robotę, ale te ostatnie twoje jakby to nawet nie refleksje, czyli to, co stawisz jakby w centrum tego projektu, to się wydaje bardzo ważne i naprawdę bardzo ważne i bardzo współczesne, bo moje doświadczenie z ostatnich tygodni to pobieżne przyjrzenie archiwum redaktora ukraińskiego magazynu Світло і Тінь, przedwojennego, fotograficznego, Jarosława Sawki. I to był niezwykle ciekawy fotograf. Ale po pobieżnym przejrzeniu tego archiwum, co pozostało, i dużo zostało rzeczy przedwojennych też, ja widzę, że mnie interesują i najbardziej uderzają zdjęcia, nie te formalne, bauhausowskie z lat 30., tylko jego świadectwo z represji, jak rodzina była wywieziona na Syberię i on bardzo dobrze to zdokumentował. Poza tym, że to są mocne zdjęcia, ja już nie widzę tej strony formalnej, tylko uderza, no rozumiesz, ten ból, to co przeżyli. I właściwie się zastanawiam, jak to pokazać. Sawka, ważny fotograf przedwojenny dla ukraińskiej fotografii, bardzo ważny, ale to zasłania wszystko przecież. I o tym do końca to nie jest wypowiedziane, nie jest wyeksponowane najbardziej. Więc moje pytanie się komplikuje. Ja cię zapytam, jak planujesz ten projekt, może parę słów o tym projekcie. I jak takie ważne rzeczy zamierzasz pokazać, skoro eksponujesz, co mi się wydaje naprawdę wielkie wrażenie. Od twojego wykładu się nie doczekam przeczytania książki, bo to naprawdę bardzo ważne pytanie. Dziękuję ci za ten głos. Ja może bardzo krótko rzeczywiście opowiem, że faktycznie przygotowuję w tej chwili dużą wystawę Stręga Włodarskiego, ale także innych artystów kręgu lwowskiego, która będzie na jesieni przyszłego roku w Warszawie, w Muzeum Sztuki Nowoczesnej. I teraz myślę, Andrzej, że to pytanie, które zadałeś, czy ten problem, bo to jest szeroki problem, który stawiasz, jest bardzo ważny. I to jest rzecz złożona. Ja tutaj, Państwo mi wybaczcie, ja nie mam dużej wiedzy na temat stanu ukraińskiej historii sztuki, więc łatwiej mi mówić o polskiej. I w polskiej historii sztuki to jest ewidentnie temat, który wymaga pilnego przepracowania, ponieważ te problemy się bardzo rozjeżdżają. Z jednej strony mamy taką mainstreamową historię sztuki, która zajmuje się na przykład modernizmem, a z drugiej strony mamy fakt, że bardzo ciekawe i niekiedy bogate studia nad sztuką żydowską, czy sztuką, może nie sztuką, ale nad tematami zagładowymi, tylko w historii sztuki one pozostają w takim getcie. One pozostają w takim bardzo wąskim gronie specjalistów i nie wychodzą gdzieś tam szerzej. A mi zależy, i w tej ta książka jest pisana z takiej pozycji, i na wystawie zależy mi na tym, żeby pokazać, że te problemy modernizmu, tożsamości, a także tożsamości wojny, one się ciągle przeplatają. To nie jest tak, że możemy tu mówić o jakichś zamkniętych takich, no właśnie, kliszach. Nie, to się wszystko bardzo, w bardzo ciekawy i przejmujący sposób przekształca, bo tak jak starałem się Państwu pokazać, kwestia tożsamości żydowskiej, to nie jest tak, że ona się pojawiła w czasie wojny. Ona wcześniej była bardzo ważna, oczywiście. Jedna kwestia, sprawa. Druga sprawa, nie miałem już czasu, rzecz jasna, żeby do tego nawiązywać, ale gdybyśmy sobie spojrzeli na kilka bardzo ciekawych przykładów powojennej sztuki Stręga, Włodarskiego wtedy, która jest par excellence sztuką nowoczesną, a ona jednocześnie dotyka problemu wojny, problemu zagłady, Holokaustu dokładnie, i ukrycia. Także, przepraszam, że tak długo, ale krótko mówiąc, chodziłoby
o taką formułę, która przede wszystkim położy nacisk na przenikanie się tych problemów. Może Państwo macie jakieś pytania? Dziękuję za ciekawe lekcje. I moje pytanie jest, no Pan wspomniał o tych wydrapaniach. Co było wydrapane, na pewno to jest ważne. Co Pan myśli, jeżeli, no, jeżeli jest niewiadomo, co było wydrapane? To to... Prizwiście zdrapał. Zmienimy prizwiście. Marek Wodarski. A sam tylko to, co było podpisane. Na tyle, na ile możemy powiedzieć, to wydaje się, że tak, że tutaj przede wszystkim były wydrapywane te miejsca, gdzie się pojawiały podpisy, sygnatury. A same teksturze nie były. Nie, bo no właśnie o to chodzi, że te ingerencje nie miały charakteru artystycznego, czyli nie chodziło o to, żeby dany rysunek czy obraz poprawić, żeby był lepszy. Przepraszam, ja dziękuję. Przepraszam, ja nie bardzo dobrze zrozumiałem. No to pewnie moja wina, że zbyt skomplikowanie. Dziękuję. Po prostu, że pod czas wojny on począł перепisywać wszystkie swoje roboty i po wojnie jeszcze to продовжив. Тому дуже рідкісні, які підписані стрени. Добре, дякую, бо я зрозумів, що так. І на цьому ціла, якби. От то, що я казав спочатку, на цій виставці я пам'ятаю цих двох людей. Я не можу. Тобто це стоїть в центрі, якби взагалі цієї книжки. Оця зміна. Я по суті вже і особовості пісні. Я правильно зрозумів, тому таке питання, тому що я подумав, що було змінено також самі картини. Ні, йдеться про прізвище, про ім'я. Можна задавати українською? Так, дуже дякую. Дякую дуже за дуже інтересуючий виклад. Дуже дуже мислі проникають мені зараз. Jedno з них, które dotyczy kategorii ja nie będę się już chwalić, ja od razu chciałbym podziękować za ten wykład. Bardzo dużo myśli teraz mam w głowie i chciałem zapytać. Dziękuję bardzo za to, że przyniósł Pan ten pomysł z regionalną tożsamością i ta historia z tożsamością lokalną. I w tym kontekście mam następujące pytanie, bo Pan bardzo wyraziście zademonstrował obraz, gdzie niby Stręg powtarza jakieś tam reklamy miejskie ze Lwowa, ale jednocześnie pan cytuje Leżera, który mówi o podmiotowości, kiedy mówimy, rysuje podmioty, ale Strang rysuje nie podmioty, a obrazy. Czy on ma to świadomość, że on rysuje obrazy, które już są obrazami? Czy jednak dla niego są ważne ta podmiotowość obrazu, który rysuje, czy jednak mamy tutaj do czynienia z powtórzeniem takich fabuł popularnych? Czy w tym modernizmie regionalnym znowu zwracamy się do estetyki, która kształtuje się w centrum, czy jednak powinniśmy szukać języka wewnętrznego, który kształtuje nam tego artystę? Chciałbym usłyszeć, co Pan myśli na ten temat, a drugie to jest fabuła, która tutaj siedzi w mojej głowie, to jest to, że historii takich rzeczy, takich osób nie można pisać z perspektywy narodowej, czy polskiej, czy żydowskiej, czy ukraińskiej, ale z innej strony zaś widzimy, że ten człowiek mógł być zabity za swoje pochodzenie żydowskie, powinien zostać Polakiem, żeby
żyć dalej. Ja wiem, że trudno tutaj dokonać takiej uniwersalnej historii. Czy uważa pan historię stręga, historię sztuki środkowoeuropejskiej, czy raczej polskiej? Jak pan to odbiera? Więc może zacznę od drugiego pytania, bo wydaje się troszkę mniej złożone, a bardzo ciekawe, za oba bardzo dziękuję. Ja się mogę z panem właściwie, ja się mogę podpisać pod tym, co pan powiedział. Zgadzam się w pełni. Nie można pisać takiej historii sztuki, którą starałem się dzisiaj zaprezentować, z pozycji narodowej. Dlatego, że naród jest zbyt wąską kategorią. To jest problem, który bardzo jest widoczny w polskiej historii sztuki, bo polska historia sztuki tworzona od lat 50. do praktycznie 90. jest historią, ja to mówię z przykrością, ale jest historią sztuki nacjonalistyczną. Jest historią sztuki, która bardzo chętnie zawłaszczała bardziej złożone tożsamości kulturowe i je unifikowała w tożsamości polskiej. I tutaj ja przywołuję ten przykład polsko-żydowski, ale to także, mówię to w tym miejscu z tym większą przykrością, to także dotyczy bardzo ciekawych artystów ukraińskich, takich jak właśnie Roman Sielski. Roman Sielski, który ma swoje bardzo ciekawe obrazy w Muzeum Narodowym w Warszawie. One nawet są na ekspozycji stałej, ale tam nigdzie nie ma mowy o tym, że Roman Sielski był właśnie wybitnym ukraińskim artystą. Nie. Roman Sielski funkcjonuje jako członek, przepraszam, że to, ale polskiej grupy artystów, tak? I wydaje mi się, że ale pan poruszył bardzo złożony problem, bo z jednej strony ta historia sztuki musi być bardzo wrażliwa na te kwestie tożsamościowe i musi je problematyzować. To nie ulega wątpliwości. Ale z drugiej strony jesteśmy, wielu badaczy dzisiaj uważa, że jesteśmy w takim momencie metodologicznym i także politycznym, że musimy starać się wypracowywać jakąś jednak wspólną, ale syntezę. Syntezę historii sztuki Europy Środkowej, która byłaby jakąś taką zwartą alternatywą na przykład dla historii sztuki zachodniej. Tutaj się mówi wielu wybitnych badaczy, między innymi Hans Belting, mówią o tak zwanym drugim głosie historii sztuki. Taki głos, no właśnie to jest trudne, prawda? Taki głos, który z jednej strony byłby, jak podkreślam, wrażliwy na różnorodność, ale z drugiej zdolny do jakiejś syntezy. I tutaj nie ma odpowiedzi, to jest wyzwanie, przed którym stoimy teraz. To wbrew pozorom była ta prostsza odpowiedź, a pana pierwsze pytanie jest doskonałym materiałem na obszerny artykuł naukowy, więc naprawdę, to znaczy tak, Leger pisał o przedmiocie, który odkrywa się na nowo. Jemu chodziło o to, żeby zobaczyć sam surowy przedmiot w kontrze do tematu. Temat był dla niego czymś takim negatywnym w malarstwie. I teraz, żeby tak odpowiedzieć jak najkrócej. Ma pan rację, że tutaj jakby Stręg w pewnym sensie powiela strategię Legera, bo Leger odwoływał się do witryn sklepowych paryskich, tak zwanego prymitywu francuskiego. Tak samo Stręg odwoływał się do tych reklam, szyldów, witryn. Owszem, więc to jest tutaj, sama strategia jest wspólna, ale chodzi o to, moim zdaniem, czy nie tylko moim, właśnie zdaniem takich badaczy jak zdaniem badaczy, którzy ufundowali to myślenie nad nowoczesną środkowoeuropejską historią sztuki, czyli Andrzeja Turowskiego, Piotra Piotrowskiego, czy właśnie no, Party Mitera, tak szerzej, jakby chodzi o to, żeby pytać o to,
do czego to artystów doprowadza? Jakby jaki jest punkt dojścia? Czyli nawet jeżeli przyjmujemy pewne formy, albo przyjmujemy pewne strategie artystyczne, to jak się zmieniają znaczenia tej sztuki? I tutaj musiałem się rzecz jasna ograniczać w materiale, ale bardzo ciekawy jest późny cykl z lat 30. muzykantów. Bo, to już ostatnie zdanie, bo z jednej strony temat muzyka był w ogóle bardzo popularny w Paryżu lat 20. i to był taki, można rzec, typowo leżerowski temat. Ale z drugiej strony Henryk Sztręk poszedł z tym tematem naprawdę w bardzo ciekawy sposób, takiej typowo lwowskiej tożsamości, tożsamości kulturowej. I dla niego ten muzykant, to jest pewnie Państwu znana doskonale, figura Batiara, czy Baciara. Tak. Takiego, i właśnie ta figura Batiara jest też bardzo mocno obecna w różnych pismach wspomnieniowych, w popkulturze, w muzyce, w filmie. Mamy trzy filmy międzywojenne, w radiu międzywojennym postaci wykreowane właśnie Szczepko i Toncio, ci dwaj Batiary, którzy grają na mandolinie i na harmonii, prawda? I to jest to, o co chodzi w takiej historii sztuki. Żeby pokazać, że ja, artysta, biorę sobie pewne sposoby, ale to ja jestem artystą, ja jestem tym podmiotem i to ja decyduję, co z tym robię. Czyli ja nie jestem takim biernym naśladowcą tego Legera i nie na tym moja sztuka polega. W wielkim skrócie tak bym panu odpowiedziała. Ja mam to pytanie. Dużo dziękuję. Dziękuję bardzo za wykład. Chciałabym zapytać o regionie. Ja rozumiem, jak tobie jakby pasuje wychodzić poza ramy narodowościowego i promować środkowoeuropejskość. Ale chciałbym zapytać o problemach i ograniczeniach tej definicji Europa Środkowa z tego powodu, że z dyscypliny historii zaczynamy już rozumieć bardziej, co ogranicza. Tutaj mamy do czynienia problemy elitarności tej definicji, nie tylko geograficznej dla historii i sztuki, jeżeli tutaj mówimy o Europie Środkowej, nie tylko pytanie, jak przekraczamy rzekę Zbrucz na terenie Ukrainy, a jak my tutaj odbieramy historię Imperium Romanowych, co nam robić z że wschodnią częścią środkowo-wschodniej Europy? Także dziękuję za to pytanie, bo ono jest bardzo trudne, bardzo złożone. I tutaj, zanim spróbuję skrótowo odpowiedzieć, to bardzo serdecznie Pani polecam, jeżeli Pani czyta albo po polsku, albo po angielsku, to właśnie ten problem jest doskonale poruszony przez Andrzeja Turowskiego w takim tekście Phenomenon of Blurring, po polsku fenomen nieostrości, albo właśnie przez Piotra Piotrowskiego w dużej książce Awangarda w cieniu Jałty, która też wyszła po angielsku w Wielkiej Brytanii. Ale w skrócie odpowiem, bo właśnie tę wątpliwość, którą Pani tutaj podnosi, w latach 2000, wczesnych 2000, podniosła także historia sztuki. Bo, no właśnie, to jest fakt, że Europa Środkowa jako kategoria jest bardzo problematyczna, bo nie może, znaczy z jednej, właśnie to jest ten paradoks, że z jednej strony być może potrzebujemy tej kategorii dla jakiejś autoidentyfikacji, ale z drugiej nie możemy określić ram geograficznych precyzyjnie. To jest bardzo ciekawe, jak się schodzi na południe, to tam kolejne państwa mówią, nie, my już nie jesteśmy, my już nie. Także to geograficznie. Dwa, politycznie.
politycznie Europa Środkowa, to właśnie Piotrowski bardzo ciekawie analizuje, zupełnie co innego znaczyła, kiedy powstało to pojęcie, za czasów Bismarcka, zupełnie co innego w dwudziestoleciu międzywojennym, zupełnie co innego jako pozytywne odniesienie w czasie komunizmu w porządku pojałtańskim, bo wtedy zauważmy, wtedy Europa Środkowa nagle stała się pozytywną identyfikacją w kontrze do bloku wschodniego i państw satelickich. Ale teraz współcześnie znowu Europa Środkowa staje się, jak twierdzi Piotrowski przynajmniej, pojęciem problematycznym, bo część państw Europy Środkowej jest w Unii Europejskiej, część państw nie jest w Unii Europejskiej i teraz no, to jest problematyczne, co je łączy, a co je dzieli, tak? I teraz właśnie są badacze, którzy twierdzą tak, zamiast mówić o geografii artystycznej, może powinniśmy się skupić na topografii, czyli nie tyle na regionie w skali makro, ile na relacjach i przepływach idei między poszczególnymi ośrodkami. I na przykład, jeżeli panią interesuje ten problem, to bardzo serdecznie polecam. Jest doskonały katalog takiej ważnej wystawy. Ona była pokazywana około 2002-2003 roku. Exchange and Transformation. I to była wystawa sztuki dwudziestolecia w wybranych ośrodkach Europy Środkowej, ale właśnie w ośrodkach. Nie w państwach, nie w regionie, ale w ośrodkach. Natomiast jak już przywołałem tę wystawę, to muszę powiedzieć, bo ja zawsze, kiedy gdzieś tam o niej piszę czy mówię, to podkreślam, że mimo, że była bardzo innowacyjna metodologicznie, to ona ma jedną, ale karygodną wadę. To znaczy, ona mówi o polu sztuki w dwudziestoleciu międzywojennym i pomija Lwów. Czyli to jest absurdalne, bo Lwów był przecież jednym z najważniejszych ośrodków sztuki. Czyli mówimy o sztuce dwudziestolecia, a historycznie przekładamy porządek pojałtański. To jest nie do przyjęcia. Dobry wieczór. Ja chciałbym jeszcze tutaj wrócić do pytania o tożsamości. Na ile może być ważnym, pożytecznym, żeby porównywać i zrozumieć tę problematykę dookoła tożsamości, można porównać Stręga i Lewickiego. Na przykład jemu on nie musiał zmieniać swojego nazwiska, ale trzeba było popracować nad swoją biografią i pracować, żeby adaptować do tych warunków. I właśnie w tym kontekście jest bardzo dużo takich wspólnych cech, które przeplątają się między nimi oboma. I prace są bardzo podobne. Dla Lewickiego Lwów chyba nie miał takiego wpływu na ten jego pierwszy okres twórczości. No, to jest bardzo ciekawe, bo istotnie tutaj mamy tak, no, te związki można rysować rozmaicie. Pan wskazuje na Lewickiego, pełna zgoda, ale zauważmy, że jeżeli chodzi o wojnę i tą tożsamość żydowską, wojenną i tak dalej, to tutaj inny artysta jest bardzo ciekawy, Artur Nacht, który także był we Lwowie w czasie wojny, był w obozie janowskim, także w czasie okresu sowieckiego malował tak zwane, nie wiem jak to się mówi po ukraińsku, po polsku to są wcierki, czyli takie duże propagandowe malowidła Stalina i tak dalej. Więc bardzo dużo jest takich podobnych doświadczeń biograficznych. Jeżeli chodzi o Lewickiego, mi się wydaje, że ta lokalność lwowska, czy tam krakowska nawet, nie miała dla jego twórczości może tak bardzo dużego znaczenia, dlatego że oni mieli inny punkt wyjścia. Bo to znaczy dla Lewickiego jednak punktem wyjścia była już sztuka zaangażowana.
To jest ważne, bo Lewicki jednak jako członek grupy krakowskiej w latach 30. bardzo mocno się związał z takim nurtem sztuki politycznej. Włodar Sztręk także, ale on miał wcześniej jednak za sobą doświadczenie tej sztuki modernistycznej, inspiracji Leżerem, surrealizmem i przepracowywaniem tego. Stąd tutaj myślę jest ta różnica ważna. Ale można też bardzo ciekawie zapytać o te podobieństwa, jeśli chodzi o sztukę zaangażowaną. I to jest też bardzo, bardzo dobre pytanie, jeżeli chodzi o podobieństwa i różnice. I tutaj ponownie, ja przepraszam bardzo, że tak cały czas przywołuję literaturę w języku polskim, ona jest mi najlepiej znana po prostu, ale bardzo dobrze takie porównanie tych środowisk krakowskich i lwowskich przeprowadza Andrzej Turowski w takiej swojej monumentalnej książce Budowniczowie Świata. To też, jeżeli tylko prawda, się czyta po polsku, to bardzo polecam. To ja tylko dodam aż pytanie. Chciałam zapytać następujące. Pan mówił, że Sztręk wyjeżdża z Lwowa w 1944 roku, ale interesuje mnie to, w jaki okres 1944 roku, bo to już rok, kiedy Lwów został wyzwolony. W lipcu 1944 roku tutaj wchodzą wojska radzieckie i Lwów już jest zwolniony od hitlerowskich wojsk, a w 1944 roku już trafia w Warszawie podczas powstania warszawskiego do obozu. I pytanie następujące właśnie, kiedy on wyjechał z Lwowa? Czy jest to związane z jego działalnością, jego przyszłej, jego żony Janino Brosz i Żegotow i w jakości kogo on trafia do obozu w Warszawie? I kolejne pytanie, dlaczego on pozostaje w tych polskich identyfikacjach po wojnie, kiedy można było znowu wrócić ze swoich podpisów i znowu zostać Sztręgiem? Jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, to odpowiedź jest niestety bardzo krótka i bardzo prosta. Specyfika losów wojennych Sztręga jest taka, że wiemy bardzo mało. Naprawdę wiemy bardzo mało. Jeśli chodzi o faktografię, to są strzępki informacji. Nie znamy dat takich miesięcznych na przykład. Wiemy tylko, że w sierpniu, ale już po wybuchu powstania, w sierpniu był w Warszawie, gdzie został w czasie łapanki pochwycony. Chyba nawet niespecyficznie jako Żyd, po prostu wtedy były takie dosyć powszechne łapanki z tego, co wiem. Naprawdę mamy bardzo dużo takich luk w wiedzy dotyczących tego okresu wojny. Właśnie jak tę książkę pisałem, to naprawdę jest wielkie pole minowe. Żeby nie napisać czegoś, co jest głupotą, co jest niepotwierdzone. No, niestety nie wiem, krótko mówiąc. Natomiast jeśli chodzi o pani drugie pytanie, tutaj też byśmy musieli iść na kawę i rozmawiać godzinę, bo to jest bardzo, bardzo złożony problem, bo w 1945 roku skończyła się wojna, oczywiście, ale ona skończyła się dla Polaków. A nie skończyła się dla Żydów. Bo w Polsce w 45, 6, 7 panowała atmosfera pogromów, bardzo duży antysemityzm, który miał. On miał wiele powodów. Antysemityzm ludowy, ekonomiczny, dlatego że społeczeństwo było bardzo biedne, antysemityzm polityczny, no bardzo wiele powodów. I teraz to są tematy przepracowane, właśnie w historii sztuki nie przepracowane, ale bardzo dobrze przepracowane w socjologii. I wiemy z badań socjologów, że te powody pozostawania przy nazwiskach okupacyjnych były bardzo różne, ale jednym z nich bardzo częstych, i tak było, jak wiem z rozmowami z przyjaciółmi Sztręga, którzy jeszcze żyli, jak pisałem książkę, i żyją, że takim ważnym powodem była obawa o bezpieczeństwo dzieci.
To było bardzo ważne, bo musimy pamiętać, że naprawdę w latach 40. antysemityzm był bardzo duży. Z kolei w latach 50. Kiedy w Polsce panował, znaczy w Polsce, no w całym bloku wschodnim panował stalinizm, jakaś taka autoidentyfikacja żydowska była bardzo źle widziana w imię takiej unifikacji. Więc krótko mówiąc, ci ludzie uważali, że bezpieczniej będzie ich dzieciom być Polakami, a nie Żydami. I to jest przypadek córki Marka Włodarskiego jest tu bardzo przejmujący, ale bardzo typowy. Że ona się dowiedziała o tym, że ma pochodzenie żydowskie kilkanaście lat po śmierci Włodarskiego, jako dorosła, chyba 30-letnia kobieta. Więc mówię, powody są bardzo złożone, ale tak w skrócie to była obawa przed tym bardzo trudnym losem Żydów w Polsce, w PRL. Я хочу дуже подякувати і сказати вам добру новину, яку ще сам Петр не знає. Він ще приїде. І я думаю, це перше. Я ще всім подякувати і подати тут дуже добру відомість, о якій навіть Петр ще не знає. Він ще до нас приїде. Dlatego, że to są bardzo ważne kwestie, które są rozpatrywane nie tak szeroko w historiografii ukraińskiej i polskiej, ale chciałbym bardzo, bardzo podziękować. Ja chciałem na koniec, wiem, że jest późno i nie chcę już przedłużać, ale chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować za to się czuję tutaj przy tym stole, za bardzo takie życzliwe przyjęcie. Ja sobie zdaję sprawę, że to są tematy trudne, być może nawet troszkę kontrowersyjne, ale właśnie tym bardziej dziękuję za bardzo ciepłe przyjęcie i za szczere zainteresowanie, którego te pytania były dowodem. Bardzo dziękuję.